Tatidakon ma ha porsea otai. Au porsea di debata Jehoba. Ido ama pargogona sohatu dosan. Na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jehoba nasa sadai. Imana tinubuhon ni si Maria. Nagabe-gabean sianto di perbadia. Adorang sohabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit. Di panguhuman ni Silatus. Na matetar pajal do ibana di hau pinar silang. Na tuat tu banua toru dong ditanom. Na mulak mangolu di ari patuluhon. Na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jehoba amanai pargogona suatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi porbadia jala adong sada huriana badia. Huri hatopan ni halak Kristen akan abadia. Dohot dihasesaan ni dosa. Dohot dihatai namandok. Mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate. Dohot dihanguluan nasora sudah. Amen.